Welcome back to my channel. Kwtal video bai tei waisa sokpaikha ang Sophia. Hinkhe kwtal viewers rokno jotono koijago ang ani channel no subscribe khaidi, bell icon no click khaidi, tei share khai rwdi. Tei Instagram o norok ano follow khai mano, tola o link rwjak. Hinkhe Facebook o bo follow khai mano, tola o link rwjak. Ani last week o ani vlog dai maya wngkha, video upload khai maya wngkha. Tang hinkhe ano kwbangma ang busy kisa tongmani. Hinkhe amo kwbangma kok tongo, hai phano oro sai manliya. Hinkhe kisa busy tongmani, hinkhe tini swlapkha, hinkhe tini kisa video post khaina hinwi chongkha, first o khaiya hinwi chongkha, hinkhe tarpore chongkha khaiyano hinwi, hinkhe onek din video rok bo upload khaiya wngkha, balukha, hinkhe tini vlog khainai hinwi decide khaikha ta, hinkhe tini ni vlog o hinkhe tini Shivratri ni chini para gana o no chikon tiya kaisa mela wngwi tongo. Hinkhe chwng tabuk aro no tabuk thana nai tonglaio. Hinkhe phaidi nailainai mela rok bahai wngwi tongbai, bahai choli tongbai. Hinkhe mohila rok mane Riyang rokni bru mohila rok mwsanai hinwi sao. Amtwi hai rok. O, amtwi hai, amo tini ya khwna mwsanai. So tini tam tam tong nailainai hindi. 20 minutes later. Tak phai sokpailaikha chwng mela o, hinkhe kisa berai nailainai tam tam dokan tong. Let's see. Berai tonglaio chwng tabuk. Yang phailaijak. Mela party. Omo chan mela ni dol. Gurinai. Ha? Ento. Sa mwtai o mombati dhupkati sogwi ni kisa khulum lainai chwng. Mwtai nogo hapaima ba, mwtai ni dino ba. Sok nai tongo. Khulumna nongno mwtai no. Sorry, sorry. Mata. Delini wngwi Ambani, Ambani ni check khlaimani kha 10,000, 10,000, 20,000 ba. Khulumbai kha tabuk khe. Tola kisa berai nai le, phai hindi. Omo khe chini baisong dukan. Bikhe kiwi. Omo le. Tam kosanya. Bole hwnkhe. Khusa pho phunukya. Bo khe? Puri. Puri, puri ni bagwi. Abo khe puri. Abo khe puri. Nukya. Oh. Kombu, kwai. Mela berai baikha, tabuk hwnkhe nogo thana hwn tonglaikha. Naijaknai emon kuno interesting kwrwi haino. Mwtai khulumkha, konkha paikha, kisa mwsalai tonglaio sele, omo kwrwi phaio. Thama sao nogo, hwnkhe tabuk thana nai tonglaio. A few moments later. So guys, mela berai baikha, tabuk hwnkhe nogo thana bagwi ready wnglaijak. Hwnkhe jotono sao ani channel no subscribe khaidi, bell icon no click khaidi, share khaidi. Amo khe ani mela ni dol. Cutie, cutie. Bye. Bye, bye.